Ди лъэпкъэгъу дыщэхэ, щӏыхъейм къелыну псэуалъэхэр щӏыным и ӏэмалхэр зыфӏэтща ди нэтыным ныщхьэбэ Адэмей Хьикмэт ди хьэщӏэс. Щӏыхъей бэлыхьыр, дауикӏ, дуней щӏыщӏыӏум тет дэтхэнэ щӏыналъэми къыщохъу. Ауэ Тырку къэралыгъуэр щӏыхъей бэлыхьылъэ щӏылъэхэм хабжэ, апхуэдизу куэдрэ къыщыхъуну, Японым хуэдэу, адрей къэралыгъуэхэм хуэдэу. Апхуэдэу зэрыщытуи, Тыркум щащӏ унэхэр щӏыхъейм къелын, абы и зэранхэм пэувын хуэдэу зыхуей хуамыгъазэу къыщӏокӏри, щӏыхъей къытщыщӏыху къэс цӏыху куэд хокӏуадэ мыгъуэ. Цӏыху куэдми фэбжь ягъуэт, унэншэу, егъэзыпӏэншэу къонэ. Щӏыхъей нэужь къэси, къиуа къалэхэр, уэрамхэр, псэуалъэхэр щӏэрыщӏэу ягъэувыжыр. Ауэ щӏыхъей бэлыхьылъэ щӏыпӏэхэм щӏыхъейм къыщытригъэзэжам дежи къиуа псэуалъэмрэ хэкӏуадэ цӏыхум фэбжь зыгъуэтым и бжыгъэр нэхъ мащӏэ хъу мыгъуэкъым. Атӏэ мы щӏыхъей бэлыхьым къелын, абы и зэранхэм пэувын сыт хуэдэ псэуалъэхэр тщӏын хуей? Псэ зыӏут зыри хэмыкӏуэдэн фэбжь лъымысын папщӏэ. Мы упщӏэм ипкъкӏэ къыщызэӏусхым жысӏай, псэуалъэ узэдакӏуэ, инженер, лэжьакӏуэшхуэ къедгъэблэгъащ ди нэтыным Адэмей Хьикмэт. Псалъэр уей, абы. Фи пщыхьэщхьэфӏ ухъу, къыдэдаӏуэ хъуам. Сэ Истамбул Техник университетым ухуакӏуэ инженеру абы сыщеджащ. Илъэс пщыкӏутхукӏэ унэ прожект щӏыхъейм щӏысысым и зэрар къемыкӏыну проже згъэхьэзырурэ сылэжьащ. Щӏы щыхъея минрэ щибгъурэ бгъущӏрэ бгъу гъэм ину щӏы щысысам щыгъуэ къута Гёльджик жыхуаӏэ къалэм унэ куэд щысщӏат, Истамбул Авджылар жыхуаӏэ къалэми апхуэдэ къабзэу унэ куэд щызухуауэ щытащ. Алыхьым и шыкуркӏэ мыхэм псоми зы абдж лъэлъаӏым къызбгъэдэт унэу хъуар псори щӏым гъуэлъауэ щылът, ауэ сэ сщӏахэм зыри къыщыщӏатэкъым. Абы папщӏэкӏэ мы щӏысысым теухуауэ упщӏэ куэд къызахьэлӏащ, сэри фӏыурэ сытелэжьыхьащ. Иужькӏэ а быстышхуэм щыгъуэ, щӏысысышхуэм щыгъуэ къэралыгъуэм унэ иригъэщӏынухэти, Адапазар къалэм унэ щитӏрэ щэныкъуэрэ къэралыгъуэм къызитри сэ сухуащ ахэри мы ӏуэхум зэрыхэсщӏыкӏым папщӏэкӏэ. Сэ щӏысысымрэ сыщӏытепсэлъыхьыр мы ӏуэхум тӏэкӏу сызэрытелэжьыхьам папщӏэкӏэ, Хьэмид, упщӏэ къызэфтмэ, си къуэш упщӏэхэм жэуап уэстынщ. Ныджы япэрей упщӏэ уэстыну сызыхуейр, Хьикмэт аби. Псэуалъэ зыдращӏыхьыну. Ныджы щӏыхъейр хъуас, ди жагъуэ зэрыхъунси, цӏыху куэди хэкӏуэда мыгъуэс, фэбжь куэди зылъэгъуа, зылъыса куэди яхэтс, ауэ гъащӏэр дауикӏ екӏуэкӏынус, а псэуалъэхэр псори, зэхэкъутахэр псори ӏуахыжуэ щӏэрыщӏэу ящӏыжынус. Щӏэрыщӏэу щащӏыжынукӏэ псэуалъэ зыдращӏыхьыну щӏыпӏэхэр дауэ къыхахын хуей? Сыт хуэдэ ӏуэхугъуэхэр ирахьэлӏэн хуей а щӏыпӏэр къыщыхахым дей? Абдейм къыщедгъэжьэнщ. Хьэмид, псэуалъэр щӏэрыщӏэу пщӏыжыным унэмыскӏыщӏэ бгъэзэщӏэн хуей ӏэджэ щыӏэщ. Япэ дыдэ мыр щӏыр щысам дей зы лайнкӏэ мэкъутэ щӏыгур. Ар зэ къутэу абдей щыувыӏэ. Мазитӏ-щыкӏэ, мазищкӏэ, мазихкӏэ хуэм-хуэмурэ сысурэ сысурэ и пӏэ йотӏысхьэж. Итӏанэ а лайным къудамэ иӏэщ. А къудамэмкӏэ мэӏэбэри абыкӏэ щосыс. Нобэ махуэ пщыкӏух ипэ псысышхуэр хъуащ, нобэ аргуэру зы хым фӏэкӏыу зэ дасысащ. Мыр зэ увыӏэну зыгуэрэӏым. Унэ щӏыным уемыгупсыскӏыщӏэ, япэкӏыщӏэ мы сысыр увыӏа нэужь, щӏым увыӏа нэужь и хьэлыр пщӏэн папщӏэкӏэ и фильмыр тепхыу и лъабжьэм сыт къыщыхъуами, Ар утелэжьыхьуэ рапору карту бгъэтӏылъын хуейс. Япэ мыр пщӏын хуейс. Итӏанэ мыр пщӏа нэужь щӏыгу щӏэрыщӏу къалэр бгъэувыжынумэ, абы зытебгъэувыжыну щӏыпӏэхэм, зытебгъэувэну урамэхэм щӏы щӏагъым и быдагъэр зэрызыхыу псори анализ пщӏыуэ ар утыкум къиплъхьэн хуейс. Унэр зыкъутэр щӏысысым хуэд, унэр пхэнжу зэращӏыныр зы къудамэс, зытебгъэувэр нэхъ къудамэшхуэс. Зытебгъэувэр мытэмаммэ, щӏыр мыбыдэмэ, щӏыр мыбыдэу умыгъэбыдамэ, ухуеймэ я нэхъ унэ быдэ дыдэр щӏы, ар аргуэру къэмыуэмэ гъуэлъынущ. Абы щхьа щӏым и хьэлыр тэмэму зэбгъэщӏэн хуейс. Абы и лэжьыгъэри бухын хуейс. Ещанэу щӏыр щысысам щыгъуэ метрибл, метрибгъукӏэ щӏыр зыгуэкӏащ. Ипэ лъэныкъуэр ипэкӏэ кӏуащ, иужьыр иужь къинащ. Абы папщӏэкӏэ абы щӏы щӏагъым щӏэт канализацэ хуэдэу, электрик кабель хуэдэу, псори, ахэр псори хэтыр зыпыкӏащ, хэтыр зыпыудащ, хэтыр зэдэхэр къыпщхьэмпэжыным нэсащ. Мыхэр псори щӏэрыщӏу зэбгъэпэщыжу хъунурэ мыхъунурэ ар уи нэкӏэ плъагъун хуейс. Иужькӏэ щӏысысыр хъуауэ къалэр къэуэм мыпхуэдиз цӏыху хэкӏуэда нэужь цӏыхур псори пщэдей унэхэр ящӏыжмэ згъэзэжынщ жауэ зымыгъэзэжын куэд абы и травмэм щхьа сэ зэдэхьа къалэм сыдыхьэжынкъым жызыӏэ цӏыху куэд хуэт. Абы папщӏэкӏэ къалэм и цӏыху дэсынум теухуауэ, и щӏыгу а узытелэжьыхьахэм теухуауэ и планыр щӏэрыщӏу пщӏэжын хуейс. Къалэ план жари къалэу хъуам псоми яӏэс. Мыр щӏэрыщӏу пщӏы. Абы иужькӏэ унэ щӏыным яужь ущихьэн хуейр. Мыхэр умыгъэтэмаму, мыхэр умыщӏу, аргуэру унэ пщӏыну яужь уихьэжмэ, мыпхуэдэ щыӏэ, мыпхуэдэ билим, yani щӏэныгъэми, еджэныгъэми, технологиеми мыпхуэдэ ит. Сэ аргуэру унэхэр нобэ сытелъэдэнур итми дэ къыдгуроӏуэм, Хьэмид. Дэ дызэджами, тлъэгъуами, тщӏэми, хэтщӏыкӏми ар ит. Абы папщӏэкӏэ согъэщӏагъуэ а псалъэр щыжаӏэкӏэ. Ар пщэдей махуэ пщыкӏутху нэужьым щӏэдзэжыну щыжаӏэкӏэ, си щхьэфэцыр мэхъей пэжыр ухуеймэ, мыр дауэрэ зэрыщӏадзэнур жызори, сэ къызгуроӏуэм, ауэ ар жызыӏэхэм зэрегупсысыр сщӏэкъым, пэжыр ара зытетыр. Иджы етӏаней упщӏэр уэстынщ. Псэуалъэ ящӏынухэм и лъапсэр сыт хуэдэ бгъэдыхьэ щӏыкӏэкӏэ ящӏын хуей? И лъеягъэр дапщэ хъун хуей? Мы щӏыхъеилъэ щӏыпӏэхэм дей щащӏыну псэуалъэхэм и лъапсэр радианти сэ сщӏэрэ, зы лъакъуэти лӏэхъу зэпхати сыт ар уэ фӏы дыдэу бощӏэр. Ахуэдэу дэтхэнэ лъапсэ гъэувыкӏэр къыхахын хуей? Уэ дэтхэнэ къыхэпхыр? Уэрамэ дэтхэнэ къыхэпхын? Иджы щӏысысым щыкуэд щӏыпӏэхэм пэмыщӏу Тыркуем къалэшхуэхэр Истамбулри Анкарэри хэту псоми унэ зэращӏыкӏэм пэжыр ухуеймэ пхэнж куэд хэтс. Пхэнж куэд хэтс. Зэгъэзэхуэжын хуей куэд хэтс. Сыт хуэдизу цӏыху мутаит жыхуэтӏэ мы унэ иджы Тыркуем, Хьэмид. Зыри уемыджауэ, еджэкӏэ умыщӏу, ӏэпхъуамбэ тебдзэн фӏэкӏа еджэкӏэ умыщӏу ущытмэ, пщэдей мутаит уохъуф. ӏэпхъуамбэ тебдзэн фӏэкӏа уи ӏэпэ зэрыщӏэбдзэн хуэдиз еджэкӏэ умыщӏу уцӏыхумэ, мы унэ зыщӏхэм дей ущолэжьэф. Мыпхуэдэу мыр хъуну зыгуэркъым мыр. Япэ мыр зэхъуэкӏын хуейс. Мы унэ зыщӏынухэм зы лиценз, зы еджэныгъэ, зы мыст я, зы формацион яӏэн хуейс. Абы зы щапхъэ яӏэн хуейс. Зыхуейм сэ пщэдей унэ сщӏынущ жиӏэу яужь ихьэн хуейкъым. Мыр зэхъуэкӏын хуейс. Зы. Етӏуанэу унэ зыщӏхэр контроль зыщӏ системэр Тыркухэм деженерэ жаӏэ. Зыхэкъутащ, хьэбыршыбыр хъуащ. ӏулъхьэр ӏулъхьэ ети сыти щӏэ. Апхуэдэу йогупсысэ. Мы контроль зыщӏхэм, ухуакӏуэр контроль зыщӏхэм штраф тралъхьэну къару яӏэжкъым. Ятхыр мыхьэнэ иӏэкъым. Къару яӏэ. Къару зэрамыӏэм папщӏэ я псалъи пхыкӏым, я псалъэ щыпхимыкӏкӏэ адрейм зыхуейр ещӏэ. Мыдрейхэм, инженерхэм ӏэпэ щӏадзу документ ягъэтэмэмын фӏэкӏа унэм щхьэщыхьууэ мыдейр пхэнж хъуащ, мыр зэвмыгъэзахуэмэ, сэ вэзгъэщӏынкъым, жаӏэфыну а къарур яӏэж. Абы папщӏэкӏэ зыхуейм зыхуейр ещӏэ. Мыбы зы гъуэгу къыхуэгъуэтын хуейщ зэбгъэзэхуэн пай. Мыр псоми я проблемэращ. Щӏыр сысам дей укъынэсмэ, абы щӏыр щысысым щыгъуэ унэр зыкъутэр щӏы зытетым и сагъламагъэр, и быдагъэр, жытӏэри жытӏат, щӏым и быдагъэр, унэр захуэу пщӏыным ещанэуэ унэр уэндэгъу мыхъун папщӏэ бгъэпсынщӏэн хуейщ. Псалъэм папщӏэкӏэ бетон ипэкӏэ пхъэкӏэ пхуэщӏмэ, е гъущӏкӏэ нэхъ псыгъуэу пщӏымэ, блынхэр кирпич уэндэгъужькӏэ умыщӏу пресс тхылъымпӏэ лъэщӏэрэ пхъэкӏэ нэхъ макъри хуабагъэри бгъэдим зылъимыгъэӏэсуэ. Апхуэдэу щабэу псынщӏэу ӏэмэпсымэ щыӏащ. Апхуэдэкӏэ щӏын хуейщ. И уэндэгъуагъэр, унэм и уэндэгъуагъэр гъэмэщӏэн хуейщ. Быдэу щытын папщӏэкӏэ. Этаж дапщэ пщӏынур, ар зэпхар щӏыр быдэу ущыгъун хуэдэу быдэу ущыгугъмэ, анализ пщӏауэ, прожер захуэу пщӏымэ, епхьэлӏэну ӏэмэпсымэхэри мыуэндэгъуу а мыстамкӏэ къыхэпхмэ, итӏанэ уи контролыр захуэ пщӏымэ, апхуэдизу лъее дыдэ умыщӏми, этажих, этажиблым нэс удэкӏми ягъэ кӏыну. Ауэ нобэ Тыркуем и мыстам уеплъмэ, этажиплӏым ублэмыкӏмэ, а жыхуаӏэр псори зэрамыщӏыфынум папщӏэкӏэ, зэрамыгъэзэщӏэфынум папщӏэкӏэ, этажиплӏым фӏэмыкӏыу унэхэр щӏэщӏу ящӏыжмэ, нэхъ цӏыхухэри ягу зэгъауэ щӏэсынс, и рискри нэхъ мащӏэ хъунс. И лъапсэр щэ, и лъапсэр сыт хуэдэу щӏын хуей? Унэм и лъапсэр. Радианыр ӏейу фӏыщ жаӏэ, радиан. Икӏи си къуэш, унэм и лъабжьэм, унэм прожер пщӏыну къыщебгъажьэкӏэ, япэкӏэ щэ иджырэ къэс къэралыгъуэм мы щӏым и быдагъэр мыпхуэдиз жери мэрым, беледиехэм къыуатыр. Абы ущыгугъыну. Сондаж пщӏынурэ щӏым и быдагъэр уэ уимыӏэмэ сондаж зэращӏ аппарат зиӏэхэм ебгъэщӏынурэ щӏым и быдагъэр япэкӏэ щӏэзэбгъэщӏынущ. Мыр пшахъуэ хъунс, етӏэ щабэ хъунс, шатӏыр хъунс, нывэ быдэ хъунс, щхьэхуэ-щхьэхуэу мыстым щыӏэс. Етӏэ ӏейу псы ӏуфэхэм дей а пшахъуэу, шатӏыру щытхэм абы унэ тепщӏыхь хъунукъым затнауэ, томыщӏыхьыну ӏэмал иӏэмэ, мыст гъущӏ унэ щӏым хэбукӏэрэ, къазыкъ хэбукӏэрэ щӏы бгъэбыдэн хуейщ. Щӏыгур бгъэбыдэн хуейщ, яни апхуэдэу. Абы узыхуей уи унэ зыщекӏынум хуэдиз быдагъэр щӏым ебгъэгъуэта нэужь, яни щӏыр мыбыдэмэ, щӏыр быдэ пщӏын хуейщ, е щӏым ишэчынум хуэдиз теплъхьэн хуейщ, этажым уфӏэкӏынукъым. Ар уэ уи ӏэ илъщ. Абы иужькӏэ щӏыр бгъэбыда нэужь, foundation, темэл жыхуэтӏэ и лъабжьэр ӏэмал зэриӏэкӏэ зыпыту, закъуэу, яни радие жыхуаӏэ, радие женерал жыхуаӏэ. Мыстым хуэдэу, апхуэдэу пщӏыныр ӏэмалыншэщ ар затыр. Мы щӏы сысэм, нэгъуэщӏ абы, нэгъуэщӏ щӏыпӏэкӏэ пщӏымэ, и рискыр нэхъыбэ мэхъу. Темэлыр апхуэдэу щӏын хуейщ, итӏанэ зы кууагъ иӏэн хуейщ абы. Икӏи плъэгъуащ Мэрэш. Темэлыр апхуэдэу, лъабжьэр апхуэдэу ищӏасэу. Щӏихъуматэми занщӏэу къэукӏурийм мыстыр уафэм итӏау къинащ. Унэхэр апхуэдэу къонэ. Тӏэкӏу кууагъэ иӏэн хуейщ. Узыхуэсакъыну ар аращ, yani. Щӏыр бгъэбыдэну, е щӏым техуу мащӏэу пщӏынущ, е щӏым нэхъыбэ пщӏыну, щӏыр быдэ пщӏынущ. Абы щӏыр быдэ зэращӏ технологие куэд щыӏэщ. Дэтхэнэ зыри иджыпсту къэдбжынӏыми. Абдей затэн абдей фӏэкӏыпӏэ е щӏым техуу пщӏынущ, е щӏыр уэ узыхуейм хуэдэу бгъэбыдэнущ. Мыбы и хэкӏыпӏэр аращ. Щӏэм адыгэбзэкӏэ мас хужыӏэу гугъу мэхъу. Дэгъуэ дыдэу жыбоӏэ, Тхьэразэ къыпхухъу. Ещанэуи къалэхэр, уэрамхэр абы трагъэувэну псэуалъэхэр дауэ иращӏэкӏын хуей? А нетӏэ япэрей упщӏэми къыжыпӏащ, ауэ а псэуалъэр дауэрэ уэрамым трагъэувэнуми, ар дауэрэ ягъэпсын хуей? Мыпхуэдэ щӏыхъеилъэ. Къалэм и план жыхуэсӏэр, къалэм и планыр зыщӏ архитекторхэр щыӏэщ, фирмэшхуэхэр щыӏэщ, цӏыхушхуэхэр щыӏэщ. Ахэр щӏым и быдагъэм техуу, и лъабжьэм щӏэлъ канализацэ мыстхэм еплъу, фай мыстым а линием зыщыжагъэм еплъу, цӏыху къэзыгъэзэжыну абы дэсын хуей, цӏыхур сыт хуэдизу егупсысэми илъэсипщӏ нобэ сыт хуэдиз дэсын хуей, илъэс тӏощӏ нэужьым сыт хуэдиз хъуну, илъэсищэ ипэ сыт хъун хуей жауэ мыбы мыст куэд иӏэщ, параметр куэд иӏэщи, ахэмкӏэ къалэм и планыр япэкӏэ псори зиӏысыр и мэжджытхэр, и школхэр, и сымаджэщхэр псори щӏэрыщӏэуэ ягъэхьэзыру тхылъымпӏэм телъу япэ ар щащӏын хуейщ. Япэм план жыхуаӏэ тхылъымпӏэр, а картэр ягъэхьэзыру ар утыкум къихьа нэужь итӏанэ унэ щӏыным яужь щихьэн хуейр. Ар умыщӏмэ, итӏанэ пхузэгъэзэхуэнукъым къалэр. Мыбы машинэ гъуэгухэр, трафикыр, сытри псори планыншэу пщӏыну ӏэмали, мыбы план ямыщӏкӏэ унэ ящӏыну хуожьэ. Сэ къызгурымыӏуэ делэ сщӏэхъур аращ абы. План ямыщӏу къалэ ящӏ. Мыр я унэ пщӏы къудейкӏэ ирикъукъым, унэм мыдэ цӏыху миллион ныкъуэ дэбгъэтӏысхьэнущ, абы зы миллион, миллионитӏ дэбгъэтӏысхьэнущ, ар дауэрэ зэрызекӏуэнур, дауэрэ зэрыхъунур, дахэу я щӏыпӏэ зытебгъэувэнухэм и быдагъэм теухуауэ и мыст зэбгъэпэщын хуейщ, утелэжьыхьын хуейщ, Хьэмид. Ар планыр пщӏа нэужь къэнар иужькӏэ унэр зэрыпщӏынум хуэдэу е фирмэшхуэхэм яптынси ебгъэщӏынс, е ТОКИ-м ептынси ебгъэщӏынс, е цӏыхухэм езбы кооператив фыхуи фэр-фэру фщӏы, сэ прожер сэ фэстынс, сэ ахъшэр кредитыр фэстынс жыпӏэнси, ӏэджэ гъуэгу иӏэщ абы. Мыр ирехъу жыпӏэу узыхуей псом щыщи къапщтэ хъунс, хэтыщтэ школхэр мобы язгъэщӏынущ, зыщӏэрэ сымаджэщхэр мо фирмэхэм я мыстым я ӏэщӏагъэм, я щӏэныгъэм теухуауэ гуэшынс тендер пщӏыурэ, ихьэлэ пщӏыурэ. Амэ сэ непотизмрэ ӏулъхьэмрэ яужь уихьэмэ, абы утепсэлъыхьынури джаб къищӏ, затэн дыщӏепсэлъыхьын щыӏэкъым, yani аращ си ӏуэхур зытетыр. Иджы иужь дыдэу зыгуэрэ сыкъоупщӏыну. Тыркум ТОКИ-мрэ Кипташымрэ ищӏа псэуалъэхэм щӏыхъей бэлыхьым зэран къримытыфауэ, къелауэ зыхыдохыр, дыкъоджэр, цӏыхухэм и гугъу ящӏ. Пэж дыдэу щӏыхъейр сыт хуэдизкӏэ лъэщми, абы къелыным къизгъэкӏыр псэ зыӏут зыри хэмыкӏуэдэнуэ. Псэуалъэ яхуэщӏрэ нобэ къыздынэсам, мы дунейм щащӏыфрэ? Щӏынс, мыр иджы фай жыхуэтӏа щӏыр щысысым деж щӏитӏыр щызбгъэдэкӏа щӏыпӏэм и щӏыӏум къыхуэзэмэ, абы имыкъутэн унэрэ абы имыкъутэн мыстэ сщыӏэ. Ар, ауэ абы икъутауэ щытми унэр цӏыхухэр щӏиукӏыхьынкъым. Укӏуриинс, и ныкъуэр гуэхунс, ауэ мыпхуэдэу сандвичым хуэдэуэ зым зым и щӏыӏум мыст хъункъым, цӏыхухэр щӏиубыдэн. Абы и щӏыӏум тету къелын щыӏэкъым, ауэ къызэрелыну щӏыкӏэр мы жыхуэсӏам хуэдэщ. Цӏыхухэр икӏи къутэнс, икӏи уфэрэкӏынс, къэпкӏынс, зэхэкъутэнс, ауэ цӏыху щӏиукӏыхьынкъым абы. Абы и кенархэм, и гъунэхэм дей уи фӏэщ Зэрарыншэу, тыншу зы проблем хэмылъу пщӏыфыну. Хуеймэ ящӏыфыну. Ауэ лӏо щӏамыщӏыр, щӏамыщӏыр зыщӏхэр ирикъум, езыгъэщӏхэр ирикъум, нэпсэншеягъэр, ӏулъхьэ къеӏыхыныр, я ӏуэхур ӏэпэдэгъэлэл щӏыныр, итӏанэ мыр зыщӏхэр къэралыгъуэм исым я нэхъ емыджау нэхъ акъылкӏэ, щӏэныгъэкӏэ нэхъ иужь къина ӏуэхура ӏуэхур зыщӏэхэр. Ара ӏуэхур. Икӏи куэдым жаӏэ чементыр ядыгъуат, гъущӏыр ядыгъуат. Уа, ядыгъуам зыри къикӏ. Абы къихьыну файдэ тӏэкӏуми щхьа куэдым ядыгъу. Дыгъуэныракъым ар къызыхэкӏыр. Пхэнжу ящӏыныращ, пхэнжу, пхэнжу. Гъущӏу зыхуейм хуэдиз хэлъхьэ, захуэу здыхэплъхьэнум техемыс нэужь. Чементор узыхуейм хуэдиз нэхъыбэу хэлъхьэ. Адэ и пшагъуэр дахэу лъэсау, кхъузанэкӏэ, кхъузанэм щӏэкӏау, псы органикрэ ятӏэрэ къыхимыну екӏуу лъэсау, къабзэлъабзэу формулым зэритым хуэдэу хэплъхьэм. Псы хэпкӏэнур чементыр тыншу, бетоныр къалыпым тыншу ирелъадэ жаӏэу псыр хаубу, псы куэд хамыкӏыу. Зэрыхъун хуей хуэдэу ящӏэмэ, зыри къыщыщӏынкъым. Ауэ мыхэр пщӏымэ, икӏи гугъуехьщ, икӏи уелэжьын хуейщ, эмэк ептын хуейщ, нэхъ ахъшэ мащӏэ къэпхьынущ. А къомыр тӏэкӏуи уи уиждан, уи акъылым зэщӏэрэ зыгуэрэ илъын хуейщ, зыгуэрэм жэуап ептын хуейщ, зыгуэрэ къызэупщӏмэ зэщӏэрэ, яни гуэныхь емыкӏу зыгуэрэм ущыукӏытэн хуейщ, е укӏытэн хуейщ, е ушынэн хуейщ мыхэр. Сытми укъезгъэзэн зыгуэрэ уиӏэн хуейщ. Аращ кӏэщӏу жысӏэн си къуэш. Тхьэразэ къыпхухъу Алыхьым мыпхуэдэу нэщхъеягъуэ цӏыху псоми я гур ирихыну, я жагъуэ ищӏыну мыпхуэдэ бэлыхь къыдимыгъэлъагъукӏэ. Тхьэразэ къыпхухъу, Хьэмис, си къуэш. Мис Кӏуэкӏуэ Огъуз къызбгъэдэс Хьэтай щыпсэути, Хьэтай унэ зыщӏэсыр гъуэлъщ аби апхуэдэу дыкъуэкъутэ хъури, этажищым и щхьэм кӏапсэкӏэ ерагъкӏэ и псэр къыщӏихри Истамбул къэкӏуау мыпхуэдэу цӏыху куэд уэри бощӏэ, адыгэ куэди хикӏуэдащ. Гёксун дэсхэм зэщӏэрэ Гёксунти, Хьэтайти, ахьэм мыпхуэдэ гукъеуэ си къуэш зэ дэ димыгъэлъагъукӏэ, Тхьэразэ къыпхухъу. Узыншэу, пщыхьэщхьэ. Хъерыуэм дытепсэлъыхьыну зэмани Тхьэм къытхуигъахуэ. Тхьэм узыншэу. Узыншагъэкӏэ. Щхьэмахуэшхуэ.